Башнефть компанияның Башкортостан шишмәләре программаһы буенча республикалы быга тиклем тәрбия күрмәгән бихисап шишмә таратылды һәм уларның тирә-ягы төзекләндерелде. Ошо программага яраклы Күгәрсен районының Юлдыбай авылы янында урынлашкан Кайынтау шишмәһе лә яңа төс алды. Шишмә Кайынтау тауы буенда урынлашкан, урындагы халык әйтүенчә, уның һавы шифалы. Борындан яшәп килгән юла буенча Юлдыбай авылына төшкән килендәрнең һыу юлына Кайынтау шишмәһеннән башланган. Был юла әле яшәп килә. Табигатты хаклайык, яклайык дигән ел игълан ителде бит инде безнең республика тарафынан, президентыбыз тарафынан бик күп эшләр эшләнде, агачлар тотылды, чишмәләр тазартылды, елга үзәннәре. Әмма бүген без шаһитбез. Юлдыбай авылының Кайынтау шишмәһе республикага гына түгел, чит илдәргә лә ул билдәле бик күп кунактар монда булды. Үҙешмәкәр һәм район мәдәният һарайы артистлары тарафынан әҙерләнгән концерт сарага тагы йәм өҫтәне. Киләсәк буын өсөн һаҡлап ҡалдырылған тәбиғәт ҡомартҡыһын Юлдыбайҙар һаҡлап, тәрбиәләп торға вәғәҙә ҡуйыштылар. Шишмә буйын таҙалауҙа ҡатнашҡан әүҙемдәргә рәхмәт хаттары тапшырылды. Быйыл Күгәрсен районында төрлө программаларға яраҡлы 4 шишмә яңы һулыш алды. Күп кеше менә сәйгә шунан килеп ала. Яшьтәр ошонда килеп яҙғыһын нитеп китәләр, байрам итеп. Авылдашлар байрамын бына ошонда гына үтә бит инде.